Moie moien, mäin Numm ass Betsy. Ech si Geschichtenerzielerin an ech, jo, richteg geroden, ech erziele Geschichten. Ech erziele kuerz Geschichten, laang Geschichten, grousser, klenger, witzeger, traureger, duusser, geféierlecher, där mat vill Kaméidi, där mat Salz a Peffer an heiansdo souguer eng Geschicht mat engem Flapp Moschtert. Mee egal wéi eng Zort vu Geschichten een erzielt, fir se ze lauschtere brauch een ëmmer eppes, oder besser gesot zwou Saachen, an dat sinn déi zwee Läppecher, déi hei um Kapp hänken, déi nennt een och nach Oueren. Deng Aen, déi haten a leschter Zäit bestëmmt vill ze dinn, an dofir hunn ech mer geduecht, dass ech haut just mat dengen Ouere schwätzen. An natierlech mat denger Fantasie. Duerfir, sëtz dech gemittlech dohin, du dierfs och deng Aen zouman, a looss deng Fantasie dech mat op d'Rees kommen. An de Bësch. Do wou de Kuckuck wunnt, deen net méi wollt gro sinn. Vläicht begéine mer och e puer Kanner. A wee weess, vläicht och e puer méi däischter Gestalten. Wéi de Kuckuck wollt faarweg ginn. Kenns du deen? Deen heescht sou wéi e kléngt. Jo, Kuckuck. De Kuckuck ass e Bëschvillchen a bekannt virun allem dofir, dass e seng Eeër a friem Näschter leet. Mee et ginn och nach aner Geschichten ëm dee Gesangsborscht, an eng dovun ass viru laanger Zäit an engem Bësch matzen an Däitschland geschitt. Kuckuck! De Kuckuck souz op sengem Liiblingsaascht, op sengem Liiblingsbam, deen op senger Liiblingsplaz a sengem Liiblingsbësch stoung. Esou vill Liiblingssaachen awer sinn net duergaang, fir de Kuckuck zefridden ze stellen. Hee wor granzeg. Ech si gro! sot en an huet seng Flilleke mat de groe Fiederen dru verzweifelt an d'Luucht gehuewen. Gro, gro an nach eemol gro, dat ass ellen a langweileg. Hätt ech wéinstens e bloe Kapp ewéi d'Blomees oder e roude Fleck ewéi d'Routbrëschtchen, da kéint ech mech domat bretzen, mee gro! Domat kann een dach näischt ufänken. Gro, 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 gro. Déi aner Villecher an Déieren hu sech wäit ewech gemaach, fir deem Gegranz aus de Féiss ze goen. Esou war et zimlech roueg am Bësch, Just dem Kuckuck säi Gegranz ass tëscht de Beem hin an hier geflunn, an et koum enger Molerin zu Oueren, déi grad am Bësch spadséiere goung. Si ass ënnert dem Kuckuck sengem Bam stoe bliwwen an huet héiere wéi dëse gejéimert huet, O, wier ech dach nëmmen dat Grot do lass, ech géing deem, dee mech géing faarweg ma, souguer ee ganzt Goldstéck schenken! D'Molerin huet grouss Aen gemaach. E ganzt Goldstéck! Dovunner kéint si sech nei Faarf an nei Pinsele kafen, well déi hat se batter néideg fir nei Biller ze molen, déi se verkafe kéint. Ouni laang ze zécken huet si sech heem getommelt, huet sech Faarfreschter an e puer al Pinsele geschnaapt an ass domadder zréck an de Bësch gerannt. Ouni ze froen ass si op dem Kuckuck säi Bam geklotert an dee war esou paff, dass e stall gehalen huet. D'Molerin huet de Kuckuck faarweg ugestrach. E grénge Käppchen, ee bloe Réck, ee Schwanz mat rouden a gielen Tëppelen, hellrosa Flilleken an eng Broscht ewéi e Reebou. Wéi d'Konschtwierk fäerdeg war, huet d'Molerin dem Kuckuck e Spigel virun de Schniewel gehal an deen koum sech es net zou. Ech si faarweg! Gréng, blo, rout! giel, rosa, faarweg! Ganz verléift huet e sech säin neie faarwege Mantel vun alle Säiten ugekuckt. D'Molerin huet him d'Hand entgéint gestreckt fir hiert Goldstéck ze kréien, mee de Kuckuck war ee Lousen. Gedold! An enger Woch kanns du erëmkommen, a wann ech dann nach ëmmer sou glécklech si mat mengem neie Mantel, da kriss du däi Goldstéck. D'Molerin ass froue Mutts heem getrëppelt an huet sech no enger Woch nees op de Wee an de Bësch gemaach. Mee et huet ewéi aus Eemere vum Himmel erof geschott, a wéi d'Molerin de Kuckuck endlech erbléckst huet, do hat dee scho seng fënneft Buet Bidde geholl. Déi wonnerschéin eenzel Faarwen op sengem Fiederkleed waren duerch de Reen alleguerte verlaf, vermëscht, an elo war hien einfach just nach knaschteg brong. A wéi d'Molerin säi granzegt Gesiicht gesinn huet, do huet si et net méi gewot, fir nom Goldstéck ze froen. Si huet sech duerch d'Bascht gemaach. Direkt huet de Kuckuck nees ugefaang ze granzen. Gro, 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 o wier ech dach nëmmen dat Grot do lass! Ech géing deem, dee mech géing faarweg man, souguer e ganzt Goldstéck schenken! Dat huet ee Schneider héieren, dee grad ënnen um Wee laanscht spadséiert ass. E Goldstéck! Domat kinnt heen sech en neie Rullo mat Stofft kafen an endlech déi Kleeder bitze vun deenen hee scho sou laang gedreemt hat. Séier ass de Schneider heem geditzt, huet all Stoffreschter zesumme geraf, déi e fonnt huet, an ass mat Fuedem, Nol a Schéier an der Täsch nees zréck an de Bësch gesaust. Do huet en sech de Kuckuck gekroopt an dee war sou paff, dass en de Schneider gewäerde gelooss huet. Deen huet dem Kuckuck mat Fuedem an Nole lauter faarweg Stoffreschter a seng Fiedere gebitzt an et huet net laang gedauert, do souz de Kuckuck ewéi e Kinnek op sengem Aascht. Hie war faarweg vun uewe bis ënnen, esouguer eng giel Kroun aus Stoff hat de Schneider him opgesat. Deen huet dem Vugel e Spigel virun de Schniewel gehal an de Kuckuck huet grouss a begeeschtert Aen gemaach. Ech si faarweg, faarweg wéi e Reebou, bont wéi e Papagei, ech, ech, ech sinn dee schéinste Villche wäit a breet! Ma wéi de Schneider no sengem Goldstéck gefrot huet, do krut en dat selwecht ze héiere wéi virun him schonn d'Molerin. An enger Woch kanns du erëmkommen. Déi Woch dono awer, wéi de Schneider nees an de Bësch koum, do huet et gestiermt. D'Beem hu sech am Wand gebéit an d'Déieren hate sech verkroch. De Schneider huet de Kuckuck schlussendlech an enger Heck fonnt. Mat de Stoffstécker hat hie sech tëscht den Äscht verfaang. Vun engem Kinnek war net méi vill iwwreg, nee, de Kuckuck huet ausgesinn ewéi een zerfatzte Kleederkoup. Hien huet esou uereg dragekuckt, datt de Schneider sech net getraut huet, fir hien no sengem Goldstéck ze froen. Nodeems en de Kuckuck befreit an em d'Stoffstécker lassgemaach hat, huet en sech séier heem gemaach. Lo ass dat Ganzt nees vu vir ugaang. Gro, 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 ech géing deem, dee mech géing faarweg man, esouguer e ganzt Goldstéck schenken. Dat Geleiers huet eng grouss Lignerin héieren, déi grad duerch de Bësch getrëppelt koum. Och si huet keen Abléck gezéckt, si ass heemgerannt an huet aus engem Tirang ee rosaroude Brëll gewullt. Deen huet se méi kleng geschnidden, fir dass se géing op ee Kuckuckskapp passen. A wéi si nees am Bësch ukoum, du huet si dem Kuckuck de Brëll, zack! op d'Gesiicht gesat. Oh, dem Kuckuck seng Welt war op eemol ganz rosarout. Rosarout. Iwwerall wou hie gekuckt huet, d'Beem ware rosarout, den Himmel war rosarout, de Buedem rosarout an souguer deen décke fette Käfer, deen de Kuckuck esou gär gefrupst huet, rosarout. Alles rosa rout. O, de Kuckuck war frou, esou frou, dass heen der Lignerin direkt hiert Goldstéck ginn huet. Mee no enger Zäit, do ass déi rosarout Welt dem Kuckuck ferm op d'Strëmp gaang. Alles war rosarout, ëmmer an iwwerall, et war langweileg. De Kuckuck huet ugefaang ze verlaangeren no dem säftege Gréng, no dem duusse Blo, no dem kräftege Brong, no dem blénkege Schwaarz, jo, souguer säi groe Fiedermantel hätt e gär erëmgesinn. An hei, do ass d'Gesouers nees lassgaang. Ech wier sou gär nees gro! O, wat verlaangeren ech no mengem groe Mantel! Ech géing deem, dee mech nees gro mécht, souguer e ganzt Goldstéck ginn! Ma wéi den Zoufall et wollt, ass d'Lignerin deen Dag nees am Bësch spadséiere gaang. Si huet de Kuckuck héieren, ass direkt bei hien op de Bam geklotert an huet him, zack, de Brëll nees ausgedon. De Kuckuck huet se gesinn, all déi Faarwen, déi en esou vermësst hat, gréng Blieder, bloen Himmel, bronge Buedem, schwaarz Käferen a säi wonnerschéine groe Mantel. Ech sinn dee schéinste Vugel aus dem ganze Bësch! Eriwwer war et mam Gegranz. De Kuckuck huet sech zanterhier ni méi iwwert säi groe Mantel beschwéiert. Hee war wonnerbar glécklech. Ma nach méi glécklech war d'Lignerin, déi mat hirem zweete Goldstéck an der Täsch heemgelaf ass. Gaardepiedchen. Den Tim an d'Mim sinn alleng doheem. Gitt mer gutt op d'Gaardepiedchen uecht, hat d'Mamm gesot an hat sech dunn op de Wee gemaach, fir an der Stad e puer Kommissiounen ze man. Si hat domat gemengt, déi zwee sollen oppassen, datt keen an de Gaart erakéim. Den Tim an d'Mim spillen e wéineg an hirer Kummer an dono an der Stuff an dunn an der Kichen, souguer am Buedzëmmer, am Keller an um Späicher spillen se, bis alles, alles vollgespillt an ausgespillt a fäerdeg gespillt ass. Och am Gaart gëtt et net vill Neits. An d'Bamhaus passt d'Mim net méi eran, der Mamm hir schéi Rousen hu se schonn d'lescht Woch gepléckt, mat der Wuerzel. A weider Stiichtereie falen hinne keng méi an. Komm mir ginn an de Bësch spillen, Tim, seet d'Mim. Ma Mim, d'Mamma sot dach mir sollen op d'Gaardepiedchen oppassen. Den Tim luusst op déi kleng rout Dier am Zonk, dee ronderëm de Gaart steet. Ma kee Problem, seet d'Mim, mir huelen se einfach mat. Gesot, gemaach, d'Mim hieft d'Gaardepiedchen aus den Aangelen, quëtscht sech se ënnert den Aarm a lass geet et. Am Bësch ass keng Plaz fir Langweil. Bliederkéip tässelen, Verstoppjes spillen, Bullis Zopp kachen, Käferen nokucken, Beem ëmmäerbelen, mat Béngele kämpfen, eng Hütt bauen. Mä op eemol mierkt d'Mimm, dass et an der Tëschenzäit däischter ginn ass. Séier, Tim, mir gi lo heem! Ma wéi se mat der Gaardepiedchen den Heemwee sichen, do mierken se, dass dat guer net esou einfach ass. Am Däischtere gesäit de Bësch nach vill méi no, et ass alles d'selwecht, aus. Si lafen e puer Mol am Krees, gesinn, dass se hei an do an hei och, iwwerall schonn eemol waren. Et ass onméiglech, de richtege Wee ze fannen. Dat gëtt näischt, Tim, seet d'Mimm. Mir schlofen hei am Bësch. Et ass hinnen net sou ganz geheier, well et ëmmer méi däischter ronderëm gëtt. Mimm, komm mir klammen op ee Bam, do si mer gutt verstoppt an et ass e bëssi manner onheemlech. D'Mimm ass ganz séier averstan. Si sichen sech ee gudde Kloterbam an ouni d'Gaardepiedchen ze vergiessen, klammen se rop a maachen sech et op engem décken Aascht, jo, dajee alt, bequem. D'Mimm huet d'Gaardepiedche fest am Grapp. A vun der ganzer Opreegung si se sou midd, dass hinnen d'Aen scho bal zoufalen. Ma e bësse méi spéit ass aus dem Bësch op eemol Kaméidi ze héieren. D'Kanner sinn nees hellwaakreg a lauschteren an d'Däischtert. Et ass net de Wand, et ass keen Déier, nee, et si Stëmmen. Däischter Stëmmen, déi birelen a knaschteg laachen. Déi zwee blënzelen an de Bësch eran a gesi scho kuerz dono Luuchte méi no kommen. Am Schäin vun den Täscheluuchte gesi se Gesiichter, däischterer, onheemlecher. Tim, ech mengen, dat si Raiber! Kuck déi schwéier Kierf op hire Récker! Pëspert d'Mimm, an déi zwee ducken sech nach e bësse méi hannert d'Blieder vun hirem Aascht. D'Raiber hu grad ee räiche Mann iwwerfall a wëllen sech am Bësch vun hirer Aarbecht erhuelen. Si sëtzen sech ënnert e Bam. Ma genee ënnert deen, wou den Tim an d'Mimm an d'Gaardepiedchen drop sëtzen. D'Kierf ginn op de Buedem geklaakt, d'Iessen an de Béier ginn ausgepaakt, et gëtt geprost, gegrölt a gesongen. Den Tim an d'Mimm trauen sech bal net ze ootmen. Mee op eemol pëspert den Tim, Mimm, ech muss emol kleng. Oh Tim, du kanns jo awer lo net einfach erofklammen. Da maach einfach! An den Tim mécht, wat en ze maachen huet. Oh hei! rifft op eemol ee vun de Raiber ënnen. Et reent! Dat huet virdrun awer guer net esou ausgesinn. Ma dunn ass den Tim och scho fäerdeg mat deem, wat en ze maachen huet, an de Reen ass doënne séier vergiess. Ma no enger Zäit pëspert den Tim nees, Mimm, ech muss emol grouss. Oh Tim, du kanns jo awer elo net erofklammen, da maach einfach! An den Tim mécht, wat en ze maachen huet. Oh, hei! rifft op eemol ee vun de Raiber ënnen, do hu mer eis grad ënnert e Vullennascht gesat. Oh nee, dee blöde Vugel huet mer op de Kapp gemaach! Mä well de Béier an d'Middegkeet d'Raiber scho ganz dronke gemaach huet, ass d'Vullennascht séier vergiess. So, Tim, pëspert déi Kéier d'Mimm, ech spiere meng Hänn net méi, ech kréien d'Gaardepiedchen net méi gehalen. Ma Mimm, da looss se falen! An d'Mimm léisst d'Gaardepiedche falen a. Se donnert an der Mëtt vun der Raiberband op de Buedem. Déi wëssen net, wéi hinne geschitt. Voller Panik sprangen s'op hir Féiss a rennen an all Richtung fort. Uff! Den Tim an d'Mimm kënnen endlech schlofen. Deen anere Moie kloteren se vum Bam fir endlech heem ze goen. Grad wëll d'Mimm d'Gaardepiedche vum Buedem ophiewen, do gesäit et, dass d'Raiber an hirer Angscht hir schwéier Kierf stoe gelooss hunn. Si kucken an deen éischten, en ass voller Suen. Dee geet mat, seet den Tim an hieft en sech op de Kapp. Méi packen se dann net, well d'Mimm huet jo och nach d'Gaardepiedchen ze schleefen. Schwéier bepak gi se heem. Ma wéi d'Mamm déi zwee erbléckst, ass se onendlech erliichtert. Wat hat si eng Angscht ausgestan, wéi déi zwee den Owend virdrun net heem koumen. Ma grad wëllt si de Mond oprappe fir déi zwee ze vernennen, do kippt den Tim hir d'Sue virun d'Féiss. An do seet si guer näischt méi. Si hänken d'Gaardepiedchen nees an den Zonk a si lo räich. An esou war et. Oder et war och net. Dat weess ee bei Geschichten ni sou ganz genee.